Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Мамхэгъ Беллэщ, иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Жэщ-махуэ щитӏым и фэеплъ сыхьэт. Хьэбэз лицейм щатащ Волгэ псыгъунэм щекӏуэкӏа зэхэуэ иным теухуа лӏыхъужьыгъэм и дерс зэӏуха. Урысей наукэм и махуэм и хэлъхьэныгъэ купщӏафӏэ. Къэбэрдей-Балъкъэр гуманитар институтым къыщыдагъэкӏащ адыгэ тхыбзэ щӏэныгъэ тхылъ. Къэрал нагъыщэр къуажэгъухэм даӏэтащ. Эрсакон щекӏуэкӏащ Дыщэкӏ Зураб Къэрэшей-Шэрджэсым щӏыхь зиӏэ и гъэсакӏуэ къызэрыфӏащам теухуа спорт зэхьэзэхуэхэр. Урысейм и хэхакӏуэ комиссэм игъэнэӏуащ ӏэ зыӏэтыну къызытехуэ цӏыхухэм я бжыгъэр. Ди къэралым щыпсэухэу мелуанищрэ пщыкӏутӏым щӏигъум, хамэ къэралхэм щыӏэ цӏыху мелуаным, Байконур къалэм дэс 10,000 къапэщылъщ Урысейм и президентыр хахыну. Мыпхуэдэ къэгъэлъэгъуэныгъэхэр ягъэнэӏуащ мы гъэм и январь мазэм и зым хуэкӏуэу. Нэмыцэ-фашист зэрыпхъуакӏуэхэм Ленинград къаухъуреихьу зэраӏыгъа махуэ щибгъум зэрынахьэсым тхыдэ нэхъ гущӏыхьэ дыдэу Хэку зауэ иным и напэкӏуэцӏхэм ящыщщ. Январым и 29-м къалэр хуит къызэращӏыжрэ илъэс ищӏ ирикъуащ тхьэмахуэ кӏуам. Гъущӏ ӏэдэм дэлъым хуэдэу къалэр къахъуреихьауэ апхуэдиз илъэс бжыгъэкӏэ бийм ӏэрамыгъэхьэу пэщӏэта зы къалэ нобэ къыздэсам дунейпсо тхыдэм ихуакъым. Адыгэ зауэлӏхэри хэтащ къалэ лӏыхъужьыр хъумэным. Ленинград пыщӏауэ тхыдэ гъуэгуанэу советскэ цӏыхухэм къызэранэкӏам щӏыхь пылъу тета адыгэ щӏалэхэм ящыщт Хьэкъун Мэхьмудрэ Даур Зэуалрэ. Хьэбэз щӏалэхэм я цӏэ зэрыжрагъэӏам я щыхьэтщ Зэуал и цӏэр, псалъэм папщӏэ, къуажэми и зы уэрамым зэрыфӏащари. Даур Зэуал зауэр къемыжь къежьэным зэман гуэрэ иӏэу ираджэри, къулыкъум щыӏэу зауэр къежьащ. Абдей здэщыӏэм Ленинград дей а хэгъуэгура и къулыкъур здрихьэкӏари, зауэр абдей къэхъейри а Ленинградскэ зауэ зэхэуэ екӏуэкӏам абы хэтащ. Езыр наградэ куэд иӏэу къэкӏуэжа зауэм къыщикӏыжам щыгъуэ старший лейтенанту иухащ. Итӏанэ иужькӏэ мыдей щыӏэхуи къуажэм дей хуабжьу активну лэжьыгъэ екӏуэкӏхэм псоми хэта, къызэрыкӏуэжым хуэдэу доротдел жоуэ организовать щащӏам щыгъуэ ар возглавлять ищӏщ аби, ар гъуэгу тезгъэта езытари и лъабжьэр зыгуэрым жыӏауэ зыгъэтӏылъар Даур Зэуал жыхуэжыпӏэнуми зэхуэдэу щытщ. Итӏанэ хуабжьу пщӏэрэ щхьэрэ иӏэу къуажэм апхуэдэу дэса щӏалэгъуалэхэм дейкӏи, жьым дейкӏи, щӏэм дейкӏи жыхуаӏэм хуэдэу пщӏэ зиӏэ цӏыхуу. Нобэ Хьэбэзым дей нэрыбгэ пщӏым и пщӏэ и цӏэ ипӏуэ хъунумэ, абыхэм езанэ, етӏуанэ жыпӏэну Зэуалым зэхуэдэ гъащӏэ игъэщӏа къуажэмкӏи цӏыхухэм я дейкӏи зэхуэдэ. Апхуэдиз фӏыгъэ зыкӏэрылъа Даур Зэуал езым къыщӏэхъуа и къуэри апхуэдэ къабзэу ирогушхуэр и адэм къикӏуа фронт гъуэгуанэми зауэ нэужьым иӏа ехъулӏэныгъэхэми. И курыкупсэм хэта ди адэр. Командир стрелкового взвода официальнэу. Ауэ а выборхэр къыщащтэм щыгъуэ ротэ, ротэ къратри, ротэр дыхьа. 44-й год. Ди адэм и ротэр япэ дыдэ дыхьар ара 44-й годым. Пирсым селедкэ бочкэшхуэхэр тету, мысту. Ахэр гъаблэм ихьа мыстхэр щӏэ, ну, мэжэщӏалӏэу щытахэр селедкэр бочкэхэр къакъутурэ сфӏашхкӏия. Куэд фымышх, къывэзэгъынукъым жысӏэурэ. Куэди жиӏэжу щытакъым. Сороковой годым армием яшэри рядовойуэ 44-й годым и кӏэм уӏэгъэкӏэ списать ящӏыжа. Илъэсиплӏым хэта. Ар зэрыжаӏэмкӏэ командир, в общем, лейтенанти, старший лейтенанти, капитанти, а командир мисхэм мазэ мазитӏ нэхъыбэ къагъащӏэтэкъым. Хэкӏуадэу щыта. Ну, Алыхьым дагъэ къыщихуа, къигъэла. Апхуэдэ къабзэу Ленинград и хъумакӏуэхэм яхэтат Хьэкъун Мэхьмуди, зауэм псэууэ, ауэ ныкъуэдыкъуэу къыхэкӏыжами, Хьэбэз районым и гъащӏэр щезыхьэкӏа ветераным гъуэгуанэ гугъу къызэринэкӏат. Зауэр къежьэри, Мэхьмуд доброволец жыхуаӏэм хуэдэу зэуэ. Зауэм кӏуэну и тхылъхэр щӏилъхьэри, тӏэ езым ӏэнатӏэшхуэ иӏыгъти, доброволецу областым икӏыу кӏуэуэ хъуар, зы къэмынэ зы эшелону, апхуэдэу кӏуэуэ эшелон добровольцев жоуэ Черкесскэ автономнэ областым, абы начальник эшелону Махьмуд. Ар эшелоным я пашэу зауэм ӏухьауэ щыта. Немыцэ фашистхэм къаухъуреихьауэ цӏыхухэр гъаблэкӏэ мыскӏэ яукӏыу щыщытам, а немыцэм язэуам командир жыхуаӏэм хуэдэу апхуэдэу ӏута а зауэм, апхуэдэу ӏуту 1392 гъэм Уӏэгъэ хьэлъэ хъуауэ щыта, хьэлъэ дыдэу уӏэгъэ хъури, псынщӏэу кхъухьлъатэкӏэ Мэзкуу къаша. Къэкӏуэжа щхьэкӏэ къыздэкӏуэжам немыцэхэр щыӏэу къытехуэжа. Дэ ди лъахэм иту тӏэ яубыдауэ немыцэхэм. Къытехуэжри, Махьмуд яубыдамэ зэуэ яукӏынэт, сыту жыпӏэмэ, здэлэжьари, мыстым зауэм здыӏутари, псори ар апхуэдэхэр немыцэхэм зэуэ мыст ящӏт. Арати, ягъэпщкӏуа, и щхьэгъусэм игъэпщкӏуа Цацэ жэуэ бзылъхугъэ и щхьэгъусэр немыцэхэр икӏыжыхункӏэ игъэпщкӏуа. Игъэпщкӏури, къела, къелри, арщхьэкӏэ немыцэхэр щрахужым щыгъуэ-тӏэ зэхагъэкӏакъэ мыр мыпхуэдэ, мыр мыпхуэдэ жаӏэурэ Махьмудыр оккупацэм иса жаӏэщ аби, зы къэмынэ ӏрахыжа мыгъуэ. Илъэс ищӏ текӏыжащ. Ленинграддэсхэр январым и 93 махуэу къалэр хуит къэзыщӏыжахэм ӏэплӏэ-къурагъкӏэ щапежьауэ щыта лъандэрэ. Абы и щӏыхькӏэ ягъэуа гуфӏэгъуэ хьэрэкӏытӏэхэм къапыщэща хъуэпскӏ цӏыкӏухэм ящхьу зэрыкъэралу щызэбгрыкӏыжа зауэлӏхэм къагъэнащ къалэ къахуэмыгъэдзыхам бгъэдэлъа лӏыхъужьыгъэ быдагъэ мыкӏуэдыжыным и фэеплъыр. Къардэн Заремэ, Мамхэгъ Беллэ, Мэлгъуэжь Олег, Ашыбокъуэ Мухьэмэд сымэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Военно-хэкупсэ мазэм ипкъ иткӏэ Хьэбэз куейм и еджапӏэхэм щокӏуэкӏ лӏыхъужьыгъэ дерс зэӏухахэр. Апхуэдэ зы мы махуэхэм щызэхэтащ республикэ лицейм. Волгэ псым щекӏуэкӏа зэхэуэ иныр зи фӏэщыгъэцӏэ фэеплъ сыхьэтым щыӏащ дей тезых гупыр. Тхыдэмкӏэ егъэджакӏуэ Тхьэкъуахъуэ Маринэ къызэӏуех фэеплъ сыхьэтыр. Абы еджакӏуэхэр здыхигъэгъуазэ псалъэм къыщыжеӏэ Хэку зауэ иным и илъэсхэр кӏуэ пэтми тпэжыжьэ зэрыхъур, ауэ абы къихьа нэщӏэбжьэхэр зэикӏ зэрытщымыгъупщэр. Апхуэдэу нобэрей дерсыр траухуэ махуэ щитӏкӏэ екӏуэкӏа Сталинград зэхэуэ цӏэрыӏуэм. А къэхъугъэм хэзышэ теплъэгъуэхэр нэӏурыт ящӏкӏэрэ, къагъэлъагъуэ Мамаев ӏуащхьэ теухуа уэрэдыр зыщӏэлъ гукъэкӏыжхэр. Еджакӏуэхэр а псом кӏэлъоплъ тхыдэ жыжьэм хилъэсэж щӏыкӏэу. Иужькӏэ мы ӏуэхугъуэм ехьэлӏа усэхэр къыжаӏэурэ хуокӏуэж зэхэуэм щыщ пычыгъуэ зыбжанэм. Егъэджакӏуэр щӏоупщӏэ ныбжьыщӏэхэр зыщыгъуазэ тхыдэ ӏыхьэхэм. Мыбдеж лицей еджакӏуэхэр къытопсэлъыхь я гум дыхьа къэхъугъэхэм. Ахэр гъэнщӏащ гукъутэ е лӏыхъужьыгъэ ӏыхьэхэмкӏэ. Зайцев советскэ времэм снайперу щытащ. Абы 242 фашистскэ солдату иукӏа. Абы иригъэджа снайперхэм зэхэту 1106 фашистскэ солдату офицеру яукӏа. Зайцев яукӏын щхьэ немыцэ фашистскэ командованием Сталинград Я езыхэм я снайперыр къаша Кёнигым жоу. Махуиплӏкӏэ Зайцев лъыхъуэри, икӏэм Василий Зайцев Кёнигым иукӏыжащ. Апхуэдэ къэхъугъэхэращ щӏэблэр хэкупсагъэм хуэзышэри гудзакъэ яӏэу къэзыгъэтэджри. Мис а псом хуагъасэ икӏи яущий егъэджэныгъэм къыдэкӏуэу. Тхыдэ дерсым и кӏыхьагъыххэкӏэ ироплъэж Волгэ псым щекӏуэкӏа зэхэуэм и хъыбар гукъутэхэм. Къытрагъэзэжурэ, къаӏуатэ дэтхэнэ махуэри жэщри Сталинград и дежкӏэ нэщӏэбжьэ мыухыжу зэрыщытар. Дерс зэӏухам щӏэса егъэджакӏуэ дэтхэнэри къэпсэлъащ еджакӏуэхэр фэеплъ сыхьэтым жану зэрызыхуагъэхьэзырам папщӏэ фӏыщӏэгуапэ ящӏу, я къэкӏуэныр мамыру щытыну яхъуэхъуащ икӏи дяпэкӏи хэкупсагъэр я ӏэпэгъуу гъащӏэм хэтыну псэунхэу яущиящ. Иджыри зэ мис мы дерсымкӏэ нобэ дигу къэдгъэкӏыжащ зауэм хэтахэм, ахэм лӏыгъэу зэрахьахэм, ахэм дэ къытхуагъэна гъащӏэм и дахагъыр. Иджы нобэ а гъащӏэр зэпызыча Украинэм щыкъекӏуэкӏ зауэм дытепсэлъыхьыну ди щӏалэхэм Тхьэ дахуолъэӏу узыншэу къекӏуэлӏэжынуху. Аркӏэ дэ дызыхуейр ара, мис мыхуэдэ дерсхэр щӏедгъэкӏуэкӏри, сыт хуэдэ лэжьыгъэри щӏедгъэкӏуэкӏыр, фэ фӏыуэ феджэн щхьэкӏэрэ, фэ фӏыуэ гъащӏэм фыхэувауэ фыщытын щхьэкӏэрэ, аркӏэ зауэ щымыӏэн щхьэкӏэрэ, аркӏэ зэщыхьэныгъэ лъэпкъ къемыкӏуэкӏын щхьэкӏэрэ. Ара ди дерсхэр зытеухуэхьари, зыхэвубыдэну дыхуей сабийуэ хъуам нобэрей дерсым мыхьэнэуэ иӏэр. Фэеплъ сыхьэтым зытеӏэбэжа къэхъугъэ къэс тхыдэм къыхэнащ гуӏэрэ лъыпсрэ зыщӏэлъу. Ар гукӏи псэкӏи зыхэзыщӏэ еджакӏуэхэр унагъуэкӏи еджапӏэкӏи хэкупсагъэм хуагъасэри, ӏэмал имыӏэу къотэдж гущӏэгъурэ псэ къабзагъэрэ яӏэу. Мамхэгъ Беллэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Хэкум и хъумакӏуэм и махуэм хуэкӏуэу екӏуэкӏ военно-хэкупсэ гъэсэныгъэм хухэха мазэр жыджэру къыщызэрагъэпэщ Куэшхьэблэ дэт гимназиеми. Абы зэрытелажьэмрэ мыхьэнэуэ иратымрэ дыщигъэгъуэзащ еджапӏэ унафэщӏ Сэкий Уэзир. Псори дызэлэжьыр ди сабийхэр нобэ къыздалъхуа щӏыналъэр, ди къэралыр ихъумэным, игъэдэхэным абы ехъуэкӏыу щытын хуейуэ догугъэри. Иджы нобэ екӏуэкӏхэмкӏэ, мероприятиехэмкӏэ сабийхэм къагуроӏуэхэ патриотизм жыхуэпӏэр, адрей гражданственность жыхуэпӏэр. Дэ а сабийхэм иджысту ахэр яхэтлъхьэмэ, яхыдолъхьэ, яхэтлъхьэну дыпылъщи, дяпэкӏэ дызыщыгугъ ди стройр, ди социальная структурэ къэралыр нэхъ тэрэзу, нэхъ дахэу зэрыщытыным щхьэкӏэ. Мероприятиехэр ауэ къызэрымыкӏуэу хуабжьу зэщымыщу щытхэщ. И зытедухуари ара. Именно мис мыбдежым зэ сеплъыжынщи, ӏэщӏагъэ куэд щыӏэ. Псом нэхъэ нэхъ ӏэщӏагъэ нэхъ лъапӏэр, нэхъ дахэр, нэхъ дызыхуейр ди къэрал дыкъыщалъхуа щӏыпӏэр тхъумэжынра. Урысыбзэкӏэ жыпӏэмэ, есть такая профессия, родину защищать жиӏэращи, мис иджысту даже ди президентым Владимир Владимирович Путин с 1 сентября ди программэм, ди образовательнэ программэм къыхегъэхьэж, япэм щыта начальная военная подготовка жэуэ. Иджысту тӏэкӏу и цӏэр нэмыщӏ хуэдэу мэхъу, ауэ дызыхуеджэныр вот именно а сабийхэр патриотизмрэ гражданственностымрэ хуедгъэджэну зыдогъэхьэзыр. Мероприятиеу хъуам результат иӏэну. Результатым де ар дэ яжетӏэжынухэ сабийхэм. Мис мыпхуэдэу фӏыуэ зыкъэбгъэлъэгъуа. Мыбы иджы мы мазэм, Алыхьым жиӏэмэ, 15 февралым вывод войск с Афганистанэри ари абы хохьэ, тохуэ. Абдежми ари хуабжьу дгъэлъэпӏэн ди гугъэ. 35 лет мэхъу мы гъэм къызэрикӏыжхэрэ. Абы иужькӏэ 23 февралыр, мис ахэр ахэм нэхъ теухуауэ, ди мероприятиехэр военно-спортивнэурэ макӏуэхэ. Урысей наукэм и махуэм хуэкӏуэу къытӏэрыхьащ щӏэныгъэм и хэлъхьэныгъэ купщӏафӏэ. Федеральнэ къэрал бюджет щӏэныгъэ ӏуэхущӏапӏэм, Урысейм щӏэныгъэхэмкӏэ и академием и Къэбэрдей-Балъкъэр щӏэныгъэ купсэ, Федеральнэ щӏэныгъэ купсэм и къудамэмрэ Къэбэрдей-Балъкъэр гуманитар къэхутэныгъэхэмкӏэ институтым адыгэбзэмкӏэ и секторым и лэжьакӏуэхэмрэ псоми зэхэту ягъэхьэзыра адыгэ тхыбзэ тхылъ къыдагъэкӏащ. Абы елэжьа гупым и унафэщӏыр и щӏэныгъэ редакторыр Бищӏо Борисщ. Налшык дэт гуманитар къэхутэныгъэхэмкӏэ институтым и адыгэбзэ къудамэм и унафэщӏ Бищӏо Борис дызэрыщигъэгъуэзамкӏэ, адыгэбзэмкӏэ секторым и лэжьакӏуэ пщыкӏузым щыщу пщӏыр елэжьащ адыгэ тхыбзэм. Езыр академическэ жыхуаӏэ ӏэмалу гъэпсащ. Нэхъ тэмэму жыпӏэмэ, щӏэныгъэ къэхутэныгъэщ икӏи зэикӏ щымыӏауэ япэ дыдэ апхуэдэ пкъым ит лэжьыгъэ адыгэбзэкӏэ тхауэ дунейм къытрагъэхьащ. Мыр щӏэныгъэм елэжь. Бзэщӏэныгъэлӏхэм нэмыщӏкӏэ, егъэджакӏуэхэми, мыдэкӏэ журналист дыдэхэми псомикӏ сэбэп яхуэхъуну лэжьыгъэ сыту. Ар япэу ущелэжьым де абы гугъуехь гуэрхэр къыхэмыкӏыу къанэркъым. Мыбы нэхъ гугъуехь дыдэу къыхэкӏар мис а бзэщӏэныгъэм ехьэлӏауэ фӏэщыгъэцӏэхэр, терминхэр ирикъуу зэрыдимыӏарар нобэм къэсыхункӏэ. Адыгэбзэкӏэ грамматикэ птхын щхьэкӏэ, адыгэбзэ къабзэкӏэ птхын щхьэкӏэ, а фӏэщыгъэцӏэхэри адыгэбзэкӏэ уимыӏэу хъунутэкъым. Арати, мыр планкӏэ къатщтэу елэжьын щыщӏэддзам, мис ар димыӏэу мыр лэжьыгъэ зэрытхузэфӏэмыкӏынур къыдгурыӏуэжщ абыми, мис а фӏэщыгъэцӏэу дызыхуримыкъухэр зэдгъэпэщат. Ар нэгъабэ, сэращ абы нэхъыбэу елэжьари, нэгъабэ ар тхылъ щхьэхуэу къыдэдгъэкӏащ, мис а фӏэщыгъэцӏэ зыхэтлъхьахэр псорикӏ адыгэбзэр урысыбзэ ищӏу, урысыбзэри адыгэбзэ ищӏу, ми ар тхылъ щхьэхуэу нэгъабэ къыдэкӏащи, ар иджыпсту фэзгъэлъагъун, мис мыдей телъщ. Мис мыр лъабжьэ хуэхъуащ иужькӏэ мис мы грамматикэм дыщелэжьым щыгъуэ. Аращи, мыбы зэикӏ къэдмыгъэсэбэпауэ апхуэдэ термину щэ бжыгъэхэр хэтщ. Иджы ахэр япэ дыдэу къыщыхэтлъхьакӏэ гугъу къащымыхъун щхьэкӏэ, Ахэр мы тхылъу къызэрыдэкӏам нэмыщӏкӏэ, мис мы грамматикэ зыӏэрыхьэнухэми занщӏэу къагъуэтын хуэдэу, мис мыбы гуэлъхьэн хуэтщӏащ. Мис а фӏэщыгъэцӏэ къэтщтахэр и мыхьэнэри урысыбзэкӏэ къыбгуригъаӏуэу зэддзэкӏыу. Мыдэкӏэ грамматикэ адрейхэми ещхьу мыр ӏыхьэ зыбжанэу зэхэтщ. Ди бзэм и фонетикэр, ди бзэм и морфологиер, ди бзэм и синтаксисыр. Абы къинэмыщӏкӏэ, а псом ипэ къиту, дэ ди тхыбзэр зэгъэпэща зэрыхъуам и тхыдэм теухуауэ зы ӏыхьэфӏ мыбы идгъэуващ. Итӏанэ, нетӏэ зи цӏэ къисӏуа мис а фӏэщыгъэцӏэхэр, бзэщӏэныгъэм ехьэлӏа фӏэщыгъэцӏэхэм, абыхэм я тхыдэри, ар къызэрежьари, нобэ къызэрысари, адэкӏэ проблемэу абы хэлъари псори къызыщӏикъуу апхуэдэу зы ӏыхьэ абдей ари щӏэдгъуащ. Псом хуэмыдэу иджыпсту зэманым бзэр къэгъэщӏэрэщӏэжын хуей, бзэр хъума хъун хуей, бзэр егъэфӏэкӏуэн хуей жэуэ дэнэ лъэныкъуи толажьэхэ, абы ехьэлӏауэ хэлъхьэныгъэ хуэхъуну ӏыхьэ имыӏэу пӏэрэ мы тхылъым? Абыи дыщытопсэлъыхь мыбдежкӏэм. Делэжьын хуей ди пэжырытхэм, делэжьын хуей ди алфавитым, делэжьмэ дапхуэдэу дызэрелэжьынур? Ебгъэфӏакӏуэ хъуну, ебгъэфӏакӏуэ хъунумэ сыт хуэдэ гъуэгукӏэ зэредгъэфӏэкӏуэнур? Мис а проблемэхэрикӏ мис мыбдей къыщытӏэта мы грамматикэм. Ар грамматикэхэм апхуэдэ ӏуэху зэрахуэ хабзэкъым, ауэ дэ Тхыгъэ зэрыдиӏэрэ апхуэдэу куэд тщӏакъым, иджыри апхуэдэ проблемэ зыкъом диӏэти, ари мыдей хэтмэ тфӏэкъабылу хэдгъэуват. Тхылъым и бжыгъэу къыдэкӏар зэрыщӏэлъэӏуа елъытауэщ, ипэ къихуэу хъыбарегъащӏэ ящӏри, абы тралъытащ. Зэикӏ хуэмыдэу ди хэгъуэгум куэдым зыщыӏэрагъэхьащ лъэпкъым и грамматикэ тхылъыр. Апхуэдэ къабзэуи, пэджэжхэри авторхэм фӏыщӏэ хуащӏащ уасэ зимыӏэ тхылъым и щӏыбагъ лэжьыгъэу дэлъым папщӏэ. Мамхэгъ Беллэ Аракелян Михак, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Эрсакон къуажэм щызэхэтащ хуиту бэнэнымкӏэ республикэ зэпеуэ зэӏуха. Ар теухуауэ щытащ мы къуажэм щыщ псэемыблэжу спортымкӏэ гуащӏэдэкӏырылажьэ Дыщэкӏ Зураб Къэрэшей-Шэрджэсым щӏыхь зиӏэ и гъэсакӏуэ къызэрыфӏащам. Къэрал нагъыщэр абы къыӏэралъхьащ ди республикэм и ӏэтащхьэ Темрезов Рашид. Мы зэӏущӏэм кърашэлӏат районхэм, ди республикэм, урысейпсо зэпеуэхэм увыпӏэфӏхэр зыӏэрызыгъэхьэу алэрыбгъум къытекӏа текӏуэныгъэм и ӏэфӏыр зыхэзыщӏэн хущӏыхьа щӏалэщӏэхэр. Ахэр къикӏат Нэгъуей, Хьэбэз, Адыгэ-Хьэблэ районхэм. Командэ щхьэхуэу къэуват Эрсакон къуажэм и бэнакӏуэ ныбжьыщӏэхэри. Спортсменхэри, гъэсакӏуэ хьэщӏэхэри гуфӏэгъуэм хэту утыкум кърашащ гимнкӏэ. Абы хэту зэӏущӏэр къызэӏуех къуажэм и тхьэмадэ Къанкъуэщ Арсен. Пӏытӏыжь Назир жиӏэу къегъэжьэкӏэр бэнэныгъэмкӏэ абы къыщегъэжьауэ къокӏуэр, абы иужькӏэ абы игъэсат. Иджырей зэманымкӏэ дамыгъэ нэхъыщхьэ иӏэу мастер спорта международного класса Хьэткъуей Амин жыхуаӏэ щӏалэри. Абы иужькӏэ мис мыпхуэдэу Дыщэкӏ Зураби заслуженнэ къыхуагъэфэща Зураб икӏи Зураб къуажэмкӏэ зэрытцӏыхур, тхылъкӏэ Мухьэмэд зэрыщытэращи, дэ зэрытцӏыхумкӏэ нэрыбгипщӏ КМС-никыр яӏэу игъэса. И къуэ нэхъыщӏэми заслуженный мастер спорта России иӏэ. Зыкъым, тӏукъым Мухьэмэдым. Щӏэблэ къытщӏэхъуам игъэсауи ахуэдэу къогъуэгурыкӏуэ, дэтхэнэри игъэсами мы гъащӏэм теухуауэ, щхьэж и гъащӏэм теухуауэ гъуэгу захуэ тету, зыгуэрэ егъэджэныгъэм пыщӏа, зыгуэрэ ӏэзэныгъэм пыщӏа, зыгуэрэ мис мыпхуэдэу а езы къригъэжьар пидзэжауэ негъэсыр. И къуэ нэхъыщӏэр къатщтэмэ, иджыпсту ДЮСШ-м и дей гъэсэныгъэм бэнэным теухуауэ сабий бжыгъэр егъасэ. Къуажэ унафэщӏми зэрыжиӏауэ, Эрсакон и деж мы бэнэкӏэ лӏэужьыгъуэм и лъагъуэр хэзышар Пӏытӏыжь Назирт. Абы и деж къакӏуэ япэрей гъэсэнхэм яхэтат спортымкӏэ къэралыбэ мастер япэ дыдэ хъуныр зи насып къихьа Хьэтыкъуей Амин. Назир иужь къыкӏэлъыкӏуэ гъэсакӏуэ Амин хуэхъуар Урысей Федерацэм щӏыхь зиӏэ и тренер Меликеров Юрэт. А гъэсакӏуэ лъэрыхьрат алэрыбгъум тетынри бэнэнри япэ дыдэу Дыщэкӏ Зураб къезыгъэлъэгъуар. Бэнакӏуэ ӏэзэ къызэрыхэкӏыну къызыгурыӏуа Меликеровым и чэнджэщкӏэ спортымрэ физкультурэмрэ хуеджэну Донецк егъакӏуэ, абы иужь Карачаевск дэт пединститутым и спортфакри къеухри, нобэ къыздэсам щӏалэ ныбжьыщӏэ цӏыкӏухэр псыхьыным и гъащӏэр триухуащ. Куэд щӏакъым пенсым кӏуэуэ зэрытӏысыжри. Нобэ ди къуажэ хъерыгъуэшхуэ щыӏэ. Ди къуэшым заслуженный тренер Карачаево-Черкесии къратауэ, абы теухуауэ турнир идогъэкӏуэкӏри, ар гуфӏэгъуэшхуэ. Ущӏэгушыпсмэ, нобэ хуэдэ махуэ уи ныбжьэгъу и пщӏэнтӏэпскӏэ къилэжьауэ, сабий куэд игъэсэфауэ, Пщӏэ къыхуащӏри, апхуэдэ званиешхуэ кърата. Догуфӏэ. Абы и ӏэм пхырыкӏауэ, и ӏэм игъэсауэ сабий куэд, сабий куэд лӏы хъуахэу, я сабийхэр уже нобэ хуэдэ махуэм залым къашэ хъуа. Тэнкӏэ зомыгъазэми, ди къэралышхуэм абы и де абы игъэсахэр нобэ хуэдэ махуэм лэжьапӏэшхуэ, ӏэнатӏэшхуэхэр зэрахьэу, цӏыхубэ хъуауэ ди къэралым хуэлажьэу, лӏыгъэшхуэ зэрахьэу цӏыху куэд игъэса. Щхьэщэ худощӏ ди щӏалэ. Алыхьым зэрелъэӏур ди лъэпкъым зыкъиӏэтыжауэ, мис мыпхуэдэ щӏалэхэр куэду диӏэу, пщӏэ яхуэтщӏыфу, дызэрыӏыгъыу, ди сабийхэр лъэныкъуабэ емыуэхуу, мис мыпхуэдэу алэрыбгъум тету, топ джэгуу, шахмат джэгуу, сэ сщӏэрэ, цӏыху къабзэу, я анэ-ядэр зыхъумэжыфыну, ди къэралыр зыхъумэжыфыну цӏыху быдэ хъуахэу, ягукӏи, я псэкӏи, я къарукӏэ цӏыху быдэхэр, мис мыпхуэдэхэрай зыпӏыр, я амин, Алыхь куэду апхуэдэ дигъэӏэ. Нэгъуэщӏ хэгъуэгу къикӏа хьэщӏэ лъапӏэхэм яхэтащ цӏыхухэм щӏэныгъэ ягъэгъуэтынымкӏэ Урысей Федерацэм щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ Уэз Сулътӏани. Зэрыбанэ лъандэрэ зэрыбжьэгъуфӏу зэдеджа, зэдэбэна, ковёрми хуабжьу ӏэкӏуэлъакӏуэу тета. Эрсакон къуажэм куэдрэ дгъэкӏуа товарищеские встречи, езыхэри Куэшхьэблэ накӏуэ, дэри дгъакӏуэт. Дружить фӏыуэ зэдэту щыта иджыри возобновить тщӏыжыну тхуей а встречэхэр. Хуабжьу лэжьа жыпӏэмэ лэжьа. Иджыри мэлажьэ, мис и щӏалэр иджысту тренеру мыдей мэлажьэ. Мис и къуэ цӏыкӏури мэлажьэри Алыхьым успехышхуэхэр иӏэу. Заслуженный тренер Карачаево-Черкесием, Россия хъуауэ Алыхьым и къуэ цӏыкӏури дигъэлъагъу. Я сабийхэри Олимпиадэм яхэхуэу, чемпион мирэхэр яӏэу, Европэхэр яӏэу Алыхьым къуажэри иригъэфӏакӏуэ. Сынывохъуэхъу фи праздникым щхьэкӏэ. Мыдей къызэхуэса цӏыкӏухэм зэрывохъуэхъур лӏыгъэ пхэлъу, мис мы ковёрым дей фи лӏыгъэр къэвгъэлъэгъуэну. Пусть побеждают сильнейший жыхуиӏэм хуэдэу нэхъ сильнэр текӏуэну ара спортыр зэрыщытыр. Узэзэуэн хуейкъым, узэщхьэн хуейкъым. Нэхъ сильнэр текӏуэну, тренировкэ нэхъыбэ зыщӏар текӏуэну. Участник цӏыкӏухэм яхуэдэ къабзэу сынывохъуэхъу успехышхуэ фиӏэу соревнованием фӏыфӏу абыкӏэ евгъэухыну. Атӏэ, Дыщэкӏ Зураб къызэпича лэжьыгъэм и фӏыгъэкӏэ, Эрсакон и мызакъуэу Урысейпсо утыкур нобэ зыгъэдахэ щӏалэгъуалэ къитэджыкӏащ мы къуажэ алэрыбгъум. Я цӏэ ипӏуэну ирокъу Къэбардэхэ Малычрэ Нарычрэ зэкъуэш зэтӏолъхуэныкъуитӏым я деж къыщыщӏэдзауэ, спортымкӏэ мастерым и кандидат мардэр щӏэзыгъэбыдэ и гъэсэну щӏалипщӏым. Апхуэдэщ Кӏэдыкӏущӏэ Тимур, Пэтӏ Мухьэмэд, Кхъуэнэ Амин, Къэбардэ Аслъэн, Къумыкъу Ринат сымэ. Езым и къуэ дыдэхэращи, Эльдаррэ Эльмаррэ лъэкӏыныгъэшхуэхэр къэзыгъэлъагъуэ бэнакӏуэщ. Эльдар Абхъазым щызэхэта къэралыбэ турнирым щытекӏуа бэнакӏуэщ, Эльмар Урысейм бэнэнымкӏэ и мастерщ. Апхуэдэщ атӏэ гъэсакӏуэ емызэшыжым и ӏэрыкӏхэм я теплъэри, я зэфӏэкӏри. Бэнэным сабийхэр хуегъэджэнымкӏэ гъэсакӏуэ цӏэрыӏуэ Дыщэкӏ Зураб и пхъурылъхухэри дадэм фӏыуэ илъагъу гъуэгум теуващ. Зэӏущӏэм и кӏэм къэпсэлъащ зи щӏыхькӏэ жылэр зэхыхьа езы гъэсакӏуэри. Главнэр цӏыхугъэ хэлъын хуей, цӏыхугъэ. Кем бы вы ни стали, цӏыхугъэ хэлъын хуей, зэи зыщывмыгъэгъупщэ. Фи тренерхэм къеблэгъахэм Тхьэр къыфхухъу. Зэпеуэхэм хэта командиплӏри хьэлъагъ зэхуэмыдэу пщӏыкӏэ бэнащ. Мыпхуэдэ пщӏэ зиӏэ зэхьэзэхуэхэм дэтхэнэ спортсменри хущӏокъу япэрей лъагапӏэм и пщэм дыщэ медалыр илъу дэкӏуеиныр. Апхуэдэу щыгум дэкӏыным хуэпабгъэу щӏэблэ гъэсэнращ мыпхуэдэ зэхыхьэхэм я къалэн нэхъыщхьэри. Къардэн Заремэ, Ашыбыкъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фыкъыпэплъэ зэпыугъуэ нэужьым адыгэбзэкӏэ нэтынхэм къыпытщэжынущ. Фӏыкӏэ. Все о выборах в России мы расскажем вам подробно. Разобраться в них несложно, важно, честно и удобно. Зачем наблюдать за выборами? Гордый дед пришел домой. Я от партии одной в наблюдатели направлен. Бдить за выборами стану, чтоб народ и избиркомы все вершили по закону. Как в шпионских кинолентах. Я в секретного агента деда сразу нарядил и бинокль ему добыл. У меня такое зрение, что любое нарушение я увижу как орел. И к тому же обучение я специальное прошел. По российскому закону мне достаточно смартфона. Знаю я теперь, внучок, на какой нажать значок. Процедуре я обучен, камеру купил покруче. Я, дружок, не пропаду. Общество не подведу. Выбирать в стране свободно. Важно. Честно. И удобно. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уэшх къешхынущ. Жьыр къухьэпӏэмкӏэ къыпхихунущ метрипщӏым нэс напӏэдэхьеигъуэм икӏуу. Махуэм градуситхукӏэ хуэбэнущ, жэщми градуситху иӏыгъынущ. Хьэбэз къуажэм и деж нобэ махуэм хуабэр нэсынущ градусиплӏым, жэщым градуситху иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градуситхукӏэ хуабэр дэкӏуеинущ, жэщым иӏыгъынущ хым нэс. Черкесск и деж нобэ махуэм градусиплӏкӏэ хуэбэнущ, жэщым градусыр хым тетынущ.